It's in my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me, the truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights above. Now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. Sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. Hallelujah, hallelujah. Ya, yele ton ni tayau e folofa ma fatalo fatu ile swafa malo Yesu Kristo ni fuita fou o le tayau manino, o le tayau toa. Ia o se tayau vavenga, o se tayau matango fie, ua toi whapopo ele tue lo to soifua maso mato ne yola. Ia waltato o unanga whaiwhaipe le li le tayau ma le tayau, e fatalo fatu ile pa ia maulunga si o tato o tunu, fatalo fatu fo tino kiriso, e maisa lau fatu o tua uma, ma loa fua ai lau maua. Ile nei fo tayau fou, ngatu ia o loo manuia le aluso o se o tato watunu. Ia I whaiwa matiuti o le nei aso ia a o le whaaminatu ma le tutula au whaamanuiti lava le tato po kalame I le tai au ma le tai au. Ia tautu ona ma oe sau ma lu tai au. Ia e whaatalo whaatu fo I nei tai au ia I so o se au onanga. Ia o lo lato wio ina le tala le lei o le malo le tua. I lea fata whaitaulanga ma lea fata whaitaulanga. Whatalo whatu fo I le uso au auna. Ia le sunga I le toina ia le tinu. Malo fo mfulu. Ia whai fo I ona maole ni lau lau e toi mafuta ai ma toi whailo iai. Ia awale au aunanga. Wha awau I le tua malona whina ngalu. Talo whale tinu. Malole. Soiko maria ma. O mai kasi alu au. Ia. Kona whangawhanga o di mai.
Ia, so stangata oli la vai le li e se ma fana o na lima a. Ia o kele e ka malu lu o lima ni tai o lu ma kan sama ka ko o. E fa pe o le ma fa o lima. Ia le tua fatalo fa tu. Ia le tua. La un malo fo le usul ni tai o. Ia la le tua ia le malosi e na te fa popo ma fa fo. Ma ia fo ai mai pe le aso. Ia wau to fai va lo fi au tono to mota mo to lao. Mai se fo i le usu fo i ngā luenga, mai se o e whainga luenga si kampangi, ia o e whainga luenga le malo, ia o e whainga luenga fo i sistamata. Ia o le sini na amal wha moe moe le pokalame, ia e wha manatu atu pe ia te oi. Lou saunga le mu, ia e le ngata fo i lea, o sau malu tai au. E sili o nao ngā ia te oi le ngata i le tultinu, ia o le tu fa le nganga. Amen. Ia waltap sai no tato fo launga mal tato sa linga. Ia tu na tu le no el sunga tona le tinu. E wa foi se fatalo fo lita au le wa o seu le tinu i tu te manga lengo le asu. Ia ai tu na tu pela no el sunga tona. Ia le la va ai mai o tato ai. Ia o lo avatu foi se fa malo se fa manuanga i a toi. Ia wa tato ngalue fo lita Ia, aftai mo le no pasta mo la mo ia na fataro fatu i le pa ia o Samoa le tai o fo tato le mai le rofa mo le o le tua ia ai foi pela le vinga mo le fatai le tua o na na tau singa mo na pui mai lo to soi fu ia mo so mata vola fataro fatu i la mo le nga falo ia e o pa ia Samoa nei tai o fo pa ia mo sa ia o le ale to o ia se ma fa mtalanga ma ia pa ia o le tua ia na matai pa ia uma ia mate fatara fatuai ma avanga ni mai se ma mtalanga nei tai o fo ia fatara wat fo i le au fenga luenga pa ia le tua ai le to vine ia o papena ona tala fauto i tutonu haute o nei ia papea tulunga umo nei rangi mai se fosi o tato watu mukredo Samoa ia fe lava o e maua mai ele nei pol kalame nei tai fo ia papea ia te orta mata o le tua ia malo fartua ia papea pa ia le kalesia kiriso ia ai le ngata ilea ia o le au pele ma le au pai ia ma le au kewisiano ma le au fatutu uma le tai au fou ia fatara fatu ma le nganga fifia ina ua mwhai o na tātou whewa ia i lunga o penga ta whailangi ia o le fo ia la leo ia le tai au fou lo tau son fu luia ia ele ngata idea ia fatara fatu fo i pa anga Global Kingdom TV channel ia o lo o fie pea la tu te muli ta ia pea nei pol kalame ma nei ala leo ia na pol kalame ia i aso taitasi ia fataro fatula ia te oe i le nei tai a fok maloso tu munuia ma lole langi mama ia o se fataro fapupu le fa felo i tuai ia i lo teo pa ia marto malu ia i le nei tu la o le tai au ia ma le nga fa olo pasta ia le tua. O tai au nei la tinu. Ei. E manga o mi a le ata. Aia. Au ai ke usu whaangoa. Ia. Au ai ke usu le usu o tangata hoele le ise breakfast nga whaia. Ia. Au le usu o tangata hoele le makua i le aise oli lona lotu. Le la tatou anga il tatou whaatunga lea. Ia tatou mai le. Ia whaua le tatou au nang. Sei kau wha e vena tai au langa o nei Aotearoa meolo ai mase foi meolo e le ofisa tu tono tato fa fasala ai asi malu le por me malu lo au que le lo peu pe se me malu lo yo au ia fatalo fatso i tato ai ngai lungo penga tsai langi ia so antile ya Elena mai rotorua talo falava fatalo fatso ya sulia soli
Malo le so fu man. Ia la tatu anga tatu fatu mali tatu mai fa wa fu le tatu o nganga ndi tau. Hey you, the church is on fire. We don't need the devil is a liar. Hey you, the church is on fire. We don't need the devil is a liar. Hey you, Jesus is the way, the truth and the life. You need to be saved. Atta mai, beane, via ile tua. Atta mai, beane, via ile tua. Atta mai, beane, via ile tua. Atta mai mo Yesu, via ile tua. Fata lo fa mai, beane, via ile tua. Fata lo fa mai, beane, via ile tua. Fata lo fa mai, beane, via ile tua. Fata lo fa mo Yesu, via ile tua. Hey you, the church is on fire. We don't need the devil is a liar. Hey you, the church is on fire. We don't need the devil is a liar. Hey you, Jesus is the way, the truth and the life. You need to be saved. Hey you, Jesus is the way, the truth and the life. You need to be saved. Batti mai, beane, via ile tua. Batti mai, beane, via ile tua. Batti mai, beane, via ile tua. Batti mai mo Yesu, via ile tua. Siba mai, beane, via ile tua. Siba mai, beane, via ile tua. Siba mai, beane, via ile tua. Siba mai mo Yesu, via ile tua. Hey you, the church is on fire. We don't need the devil is a liar. Hey you, the church is on fire. We don't need the devil is a liar. Hey you, Jesus is the way, the truth and the life. You need to be saved. Hey you, Jesus is the way, the truth and the life. You need to be saved. Also mai, beane, via ile tua. Also mai, beane, via ile tua. Also mai, beane, via ile tua. Also mai mo Yesu, via ile tua. Besse mai, beane, via ile tua. Besse mai, beane, via ile tua. Besse mai, beane, via ile tua. Besse mai mo Yesu, via ile tua. Hey you, the church is on fire. We don't need the devil is a liar. Hey you, the church is on fire. We don't need the devil is a liar. Hey you, Jesus is the way, the truth and the life. You need to be saved. Hey you, Jesus is the way, the truth and the life. Hallelujah. Ia le tua tu langa na le tiu. E tā wale ata e tā wale oli leli e ke usu fo ia la a fa penganga misi sa manu tai au singa masi po singa toast ale ata yo fo lima ia ke alo no ke pesia ele le ia le tu mana tu vele mele ke pa ia le tu ole fa mai ole aka fa mai lo ai ivi so e vai eu ivi ele mamango ia nga ia wa le tā o mo ata asa ke lu wan me
ai sau malu tai au e fa manatu tu per tanto morning breakfast tai au tai tas tau tu na ma o e sau malu tai au te tu o lo moto mo lo lawa ia le ngata ho sau ti bevela ia silil malu tai au fa le mama ia ke va ai male aso e pupunga le oli tu e lo loko pe la quale ska ka fia ula vale ke o e ke aka ia e ke fia ai vai dar smole la kiki Longo ska mai le ke le wai pala vale le kai se vai aso Aleluia ya so mua ai o so fa I lo sa kangi de kai ta wa le malu tai au fa le nganga tau tu na ma o lo morning breakfast le tai au le la ta tu fai be fa so wa au ai te e se mal ta tu morning breakfast le tai au e kasi ale ura le spend mo ta tu morning breakfast e fa manatu to ia te oi wa ai lo sa ngale ai ma se wa ai sau malu tai au fa le nganga e mi le aso wa kasi le me e koe whali o ngel pule o le iles e kasi le me e koe iles me walu fati e le ngakala o mole manga ia ska mai mea whali ska mai mea haika ma le si me foi le fa keke le ku le o le ke ua o matapongi e tono le falfata buena me va penga makanga kele ai matapongi ese si va ku fal mai pe le ai me le se malu tai au morning fa maun kulanga fa penga no fa keke e leila le makapongi le fenga no me ko nganga luenga ko ele o afia ese pe ke o a makapongi le pa un masingi la kavi ia fiu su le pule su va pe po ve wa no ai como la piscina e fiu to lo va cari mai e sen me la voy ya fa ko fe ngal ma ya dia si ko to nga ko e tai au ia wa ai le lo fa ngal wenga ke o grab ko se pa wa se me fa ke o mau wa mena ta o te le mata ala ai fa le la e le ke o mau ko se pa o ko la se me o le o le sia nga hala nga o pasil kai e wo su mo fu moi tau tu na ma o lo sa ma le bu e ta hu fo kasi le fa mana tu ta hu mo ta to atu e ta hu fo ia le la va le ma lo o le mea le alanga oso le si oso nge lo pio le oso le o ka ka o le o le si fa moi ala nge o pasi kai fa yo le alu le fu do maka alu le se malu tai au kelle ale afianga ma ke le se fa le kumula ye o ngole le la va le malu longa ma fu me le se o over ke tik ta ku le po ia le tu ia me uma ia o inga ia ka ko me uma ia mission me ke fongi ke minge ma sia auto ia us fa inga luenga ele nga ko ila I tanga fa inga luenga ia auto mitia uma auto tala vo wa fa ia mai ke uma ia set fa le ke me ka uma ka pe lo ke fongi mo ia la va no malolonga morning fa ma wa pe ke maka po a ko ke la kulea ke la ko e ka kuli moe ia nga o male o ka mai ki la mala malama ia sa po mi sa ka o oi ka la ma ko ngi u mai ngo ka mai ki ale la wo mai lo ngo wa to kula ba le ta o te lo malu ta fa le nga e ke ala ngi ke malos e ke ala ngi ko e fai le si malu tai o le wa le usua I le aonga o so foi nga luenga ia le nga tai e ke mau ia le oli ke pe o pol pesi e te ata e te oli e ke oso e ke siwa e pupung mai ko kongo lo ta ua te le toinga tangatala le ola e ka penga foi le msaungi le e lo le tai me maloloi ia ala mai le malos
ko e fresh le mafau. Ia. Moni mafamao. A fa pe ko kiki haul po o la maka ke fongi me va pena. Inga ska me kemi e mo e ko fangu ko ka mapo ki nga le onga. Ia ala me ko vai. E le vera sfia. Ia. Wala ya nu le onga e fa penga fo tanga tu fenga luenga. E anu fo fenga luenga o le vai. Ele o seki ho le mafau. Ala ko le fenga luenga le il fa fenga luenga le lengo fenga luenga pala. La mo le vai. Ia. Ele o Será o passeio maros. Ele o mower king o maros ia koko. Amen. Moni famao. Ia o famanatu lava ia ma fautuanga mo tatou pokalame tas o le sauma le mu lava. Ia. Sili ale mafaufau ma le lotu. O i ale ki o mea. Amen. O keil mafaufau ma le lotu. Ia, ke usu fia. Ia mea ngai, e controla tangata ia, kau kipi TikTok le pou. Ia ma Facebook. Ia poisi mea, poisi platforms ngai. Ko mea. E le loa e lauta mama rotina. Ia lafa le lau malolonga. Atala fatu le sunga le lia o ia le ngā malo le usu ni taia. Ai atu o le sunga ia le ngā lea pe e tutusa lua trade. Ia lea lai mo le anga iluma. Ia lea uma hotali no le sunga le lia. Ia wale fale le ia o le lighting o tato falfasalan. Ia e malo le usu le sunga le lia. Fatala fatu o le sunga ia Simeona. Tu wau ia o lo mafuta mai ngai waikato taile mafuta mai ko le tai au ma lo le uso vai salo ia le li le la tato wo se fa malo si mo tato le tai au e ka ke ro ku fa pe ole na wai va ai me tato tu singa wai mo ole salam mo e tolu suma tolu ia le la u am tato fa mo ia mai ina pe pese ia Iova o tovo e a mio tonu. E ono lava ie wa mio sao. Ona vivi atu. Wa ile ia. Amen. Ai ala usula tai au ila morning breakfast fale anga. Po lau malu tai au fale anga. E ese le tau. E ke alo e ke oli. E ke alo e le ise fa ngo ia te oi. E ke alo e le ise me pole ia ilo mafofau. Ai sea. Ngai pau ale o le mea e whaamalia ina le loto o tangata. Amen. Po le ale mana onga, po le ale tūranga nai te iai, o le ale mea ngai ke manga oi. E whaafeilo ai umai e Iova. Pea o le te mea. E release atu ai lau vi inga ma lau taulanga whaafitai a te. Amen. Lau sumala tino. Nā ngai a ke le whai mua le tato tusi tai a. O te fie holele o tusi leo sala mo pas. O le na tusi e tangata e masangi mere ka o le vivi. Ia. Ka ilo i se si tangata o te tono le fie mo pa ia le atua pe o le o langa o tangata le o tabita. Moni whamau. Mai o la kiki mana tua o tabita o le wii o le ainga. Ai paule o le ui hoi le e alu e vai le lafu. O le wali e makukua ku e ngofo le fale le sela ko me fai le wali matua. O le ainga le paule o le tangata o le ui e alu e vai le lafu ma moe e yuka le po ma le au. Foi le ave le lafu o lon tamai le mea ma le mea. O le o langa la o tabita. Ma mea ia sanga whaia i le vau. O le tangata sa whaia le mea le. Kai pe voira o le kusi lea le o ta whaita uatua e salamoto tolu whai mo foi tolu. Ai ainge le kusi koa ai. Koa, e tala noa mai a le tupu le mele o le vivi. O vivi i o tangata e masani i le mele o le vivi. A ka kui kina o la i tangata ai le kai e o ngā ave makupu. O lona winga, o le o langa o le tupu nei, ngā fau mai ai lalo a o la kiki.
o fau mai nga masangi ai le mere ko nga lifestyle le longa o langa ako o ngofo le yuka as a shepherd pa ki longi se lau lima se fulukusi salamo le kongui le kiki nga ka ese ai salamo le ia o salamo ako ang kusi e kupu ya vai le foi pule le na e faita wa ola te utala le tangata mi o tonu ia vai la o e mai mo mai ne tae ia e a ngā te le foi mo le mo o le tangata mi o tonu wa mo o le tangata whatutu o ke visiano ia maritino ke viso mo tatou o se wha manatu mo kako Hallelujah. O le ala mea kau ke whaia pe a whaingi kau ke ala e kai au. Pe a whapeo kako o ke visiana. O e o tangata whatutua. O le ala mea mua e ka unga ku mai I lo mawhawhauma lo loto pe a e maleifu mai tai. Pe o le mea mua le whamangaku mai le anga pa ia kako. Lo kako o ku. Wa le la ka sa hongi alu se au mga luenga o nias. O ka tana ngoa ku I le atua. Hallelujah. Ia pui ma leo kako. Leo fafo ma leo fale pe mai ko ni sala mo ka vika I was. Mai o leo ke le moe ke le kun moe. Ke leo ma ko le por maruru ke leo ma ko I le ao le vela. Ke leo ma ko fafo ma ko fan. Vai. Ka masangi me ele vale paule o se salamo uma le ku moito no le tusini al ma ngai o fa manga ku ka o longa lifestyle ola mai o kiki se isawa se yo o no kum ma ve ma kupu o chala e pa wale le kupu le fa kala le ku e perfecta alu o lo le kangaka whanga o e ese, e whai makupu o Israel. O loa longa loko. O loa le loko kakalai o, alula iei. Ia ele kunga iei ele perfecta, ele o iei o. Ele o iei o. Ese mele ele I konga wau mele kuskusi me. Iele. Le ngofo mama ai la fuma mo mo kusi e pese ia e kala ngoa mai ale. Ia ta vita mele o pule o vivi. Vivi. O fa manga ko nga mo kako. Ke le o ka mi mo kako mele e fai. Ngalo ya kako vi le. Hallelujah. Le o kako ye le ka mi o fe al me ke alu. Ke alu ai alu ka vale me fa nga alu mai vivi. Hallelujah. Ele fa pe o le aki kilo ya ka vi. Ko nga wa o mele sa fa me va mo ku. O lai fa ai le la fu a longkama. Ia la fe alo ai makaka ai na. Ia makusi ia ang salamo ia. Le peila le usolista mata bole le usi kalma bang. Ia. Ala ko moi le so ako. Ia. Ko isa o la fia. Ia amena. Hallelujah. Ai o se fa manatu o le kusi le o ka fai ka wa. Ina me ale o vivi. Amen. Ale pe mai o le ka o ka mi o ko ka mi o sa. Hallelujah. Ele o kala mai le au mi o pipi o hoi. Amen. Nanga kamanga no ke le lor me ngalo ya la ko le ku alo ele lo vi. Ai la ngalo ke le lor tu le ku le kusi le vivi e tu po David. Se fa manga ko le mo ka ko uma I kai au I o le po o ka ni o fe me ke lu ai alu fo I ke savali le paka po fe ala. Eu fai nga vivi e nga. Ia po fea le me ke alu em fai nga vivi e so se me ke alu. Amen. Morning for me. Ole pule o le ka o le mele. O le fa mangaku mai o ka ko mafafa. O ka ko ko. Amen. Fa mangaku mai ka ko. Vivi ele fa pengar fa sa, mara sa. Le vai a ka vik.
Ele se fale sa mele ngai. E nga muri kua mamoe. Ia e aro pese kua. Ia le tua Whamalo atu i le sumaka whengai ngai anu. Ia. Lo pasta malo ko le usul ni tai au. Ia le tua. Usa e lua mea ia tala no e wheu mua. Mai ina pe pese atu ia o tau o ea mi o tonu. Kusa le tala no le awa mi o tonu. Mala awa mi o sao. Ia. Mai e ono ye wa mi o sao. Ona vivi i atu. Whina kai os ka ngakai le sao se... Ia. E leo kaukala le pu hoile le tangata na tele lo le tua. O le kaukala le kangaka hoile le ami o tonu. Ka hoile le o lai a rain lunga o lai le kua. Sao savali, sao tau talo. Ia. Ia. Sao le me tau lai elva ai. Ia. Ava pera o ka ika o skafaka kai va pe o ka ika le ka ko anga e lulu. Ia. A ka le fai ala le mele. Something's missing. Ia. Ringo le sipa le amiu. Ia. O le sao. Ia le atua, o tūlanga na lo le hasoa koe lau sungo toina. E morning whamau, o le ale lifestyle le te olai. Le ale lifestyle le iei oe le kerisiano. Ua tā ua oe a mio tonu, ua tā ua oe a mio sa. Le peona whai mai le fionga le atua mo tātou ni tai au. Ina pe pese atu ia o tau ia Iova, o e ua mio tonu. Aisea, le anga e ono lava ye ua mio sa. Ona vivi i atu. Hallelujah. Whamangaku moka ko uma au ko ngaku ke mai noa. Hallelujah. E whakokua ma tino ke riso ma le ekalesia. O ka koule kau kala e whai kule. E leo kau kala e kamahoe lei kua ku maluku wa e lei no whai mele o livi. Lau ke lei no hoi le tua. Tasi nga tūlanga, o le tangata mio tonu, o le tangata mio sao. O le kangaka le e koina lifestyle le. Ia. Tangata vivi. O le alkoina kangaka le e kaku. Amen. Ia siaki ai, oi. Ia. Siaki ai maua. O le alkoina lifestyle le ka kei ai. La ngorkala le ngai sa ngoi le tinu. E su e kole waria ka vika ele kongo le aingo le kongo le pababo. O la yuko le fonua kama. Piska miki sa le uno. Ke longa po se como que fala. Atala watu patua ia tau pa Ia le tua ma ia ke le. Hallelujah. Morning whamau ni whasoa whiwhau. Singanu. E le mawhai o ngai vii ma e tau le tua. Pe a e le o wha mua ina le tua. Amen. Ia fufuanga. Ia. Malele loa malele karia o Yesu le oranga o tamata. Ngar kanga ka malama i le tua le. Amen. Ma kor ke mire nga lu ka vika lu ka mkoliak. Pero ngai le mo le Samuel muka upo e fiku ngai fa peta la ka vika hole le o ke alu a makikau morkaka. Le fa makala ka vika i le leonga male pea. Amen. O vai la ye. O inga ka ke lo ai. Le ka ngaka vivi i le. Nga ke lo no ngakua. Hallelujah. Pa mai a o ke alu a makikau male friskia. Hallelujah. O inga friskia le perito meina e fai ele a ko isa rai. Amen. O isi kalama ngai ar kupu fa mai awangi vai se lo ko sisi o ko. Wen ma ngai o. O ke alu a makikau. Usa ku le nganga la kamai le o nganga i ta tu te mini po ka meki. Awangi pepe le i o sisi o ko. Pana ai se o pa walu ia makikau. Ka mo ai ka vika sa mo ku le lo mo sa pulo lo sulu solo. Ki kilo rai upor ka. Nga fai. Famele po ka vika fai nga. O le aso ngi. E loa i le lalo langi uma. O le i le kua i Israel. Amen. O le aso ngi. O ke vai se lo ulu se kulo. Nga kaungu. Nga kaungu o le aso nga. Hallelujah. Nga pa le ma le ulu e. Ma nga yo por kupu wa ka le. Ka vivi. Hallelujah. O ita to te loi. Le mere tala no mai le fe mo. Ai mangu malu.
e loa o o tangata vivi Amen. ai le ko ilano i se fafika uli ma se popo nga e a fea oi o ia i loa o o tangata vivi Hallelujah. ta tou tangata Milton ta tou tangata Amiosa o ka ko lifestyle le Amen. o le vivi o la folia fafika uli ke lu sanga ngalo kon kwango bingu mi be ba ko ya sawi e nga Mangko pasta ole vivi ole upenga. Kau kikilo ya Paulo Masila. E como fai pui Filipe. La mena nga fai. Hallelujah. Kau ngir fai pui Filipe, malanga longa. On mena la uli nga fai. Amen. Mai farong ko la fai melavi ingal valua. Hallelujah. Hallelujah. Oloma winga. Fa mangako mai. So se kangaka vivi ia. Ole kangaka nga ele ngaka inga mangmalo. Aro kangaka nga la yele tua. Amen. Hallelujah. E kali mai la le tua kai mi uma e fai ko le tua e kali mai le tua. Hallelujah. Pera upo ka vika inga fai le so le ngaru e ka mukolia. Amen. Ole aso ngi e loa e le larangi uma. Ole ai le tua ya Israel. Hallelujah. Vai upo le Amen. kangaka o le tua. Amen. Kangaka vi. Amen. Ia lenga ka ngua. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le tua. Aga ko kilo la ia vas fai kau le. O le kau kala mel vas fai kau le ia ka ko. Morning faman. Yeah. Ele kau kala iseska. Yeah. O le kau kala mai le Morning kala faman. sia ke viso. Ranga o le ka mai le pule o le amio ko. Amen. Io ka ko o le o mau ka ko amio ko o ka ko i o Yesu ke viso. Hallelujah. O le amio ko la Yesu ke viso. Le o mau e ka ko me ka o le amio ko. Amen. So o ka ko lifestyle ale. Hallelujah. O le vi. Mana ia tele. Le tu ai ile awa e fai ka foi de kusiangi usalam. Mai ka vi ka o ke vivi ile ku e ka e o le uli o le fia. He vai ga me vi e ko maro. O nga ka masangi me le. Ele tu. Morning mafama. Ile tu. Ele tu. Fatalo fatu fatu ia kalmeli. Tai mafuta malnita ia na se fo ile fatu ia te pora. Ele Ma lo le la su fo lita ia fatalo fatu fo i so to finele ia onge. Simi ma lo faftaile. Ma futa mai fo lita ia. Ele tu. Ma ngai ke le al fam na tu le mo cha tu lita ia. Ia. O le ka ke le o le lo mal ko. Alo ma ngai fo le vai ponar ko nga lifestyle le ka ko. Ia. Vai le ma fen ka ko mang malo inga lu i tau ma tofo ngole ola. Ka fai le ka ko nga ka vivi. Ka fai le ka ko nga ka ku kia. Wa o le penga le fa mai. Ia. Tanga tanga tanga. Ia. Anga pa le ala bo mo fa. Alo ko ria sorry. Le se le mal anga kasi ya ele fa ma u manga fo. Ia. Ia. Ngofo no nga kongon mo. Ia le tol le tai au. Ko fa na tu mo ta tol le tai au. Tau tu na lu sa ngole mu. Ia. Ele tu. Tau tu na ma o sa ma lu tai au fa le nganga. Ai ma si sa ma lu tai au. Wa fu le usu i au manga wenga ia fa felo e mai mo lo ngota ma lu la. Ia ke ia i lo fa le kongu o ngala le o sa ma lu tai au. Pe vai mai ele kai misile ale ti. Ia nga tele ma lu tai au fa le nganga. Ia so an ele nga te o ma fa. O lo tino. Ia ai Marcel Maluta e fa le nganga. Hallelujah. Ia e ke loa e por algo ina lifestyle nga ke ia. Bo os tanga te vi, bo os tanga ta e ke mangu malo inga fa fitau. O ngole o penga le fa nga ka vika. La tato volta to fa tu ngole. E ka ko mai holia ko fa volta to. Tata lo le ta o le le o le tu. Ia Marcel se fa manatu o se fa tuanga fo i mo tato. Ina ia tato mau lifestyle le Hallelujah. Hallelujah. Amen. We are not beating
defeated. We are not be defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fights the battle and He won. We are not be defeated anymore. Come on, let's sing with me. We are not be defeated. We are not be defeated. We are not be defeated anymore. Because Jesus Christ, God's only Son, fights the battle and He won. We are not be defeated anymore. Okay, get ready. Let's sing. Weapons of the warfare. Weapons of the warfare are not, hallelujah, carnal, but they are mighty, mighty through God. When you fight using the sword of the Spirit, every stronghold must come down. Hallelujah. Ore tawo lo tatu tawo de ni. Ai tawo de tausa. Ore ni yolanga. Ili fa aditima. Ai fa ale mama. E be yo no moni ma ore tu spa ye. E awe no tatu ofu atoto. Po ofu tawo mai letu. Come on, let's sing with me. Mato teleto e fire inai. Mato teleto e fire inai. Mato teleto e fire inai. Yesu keriso ole alole tua. Taule taua ole manu malo. Mato teleto e fire inai. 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 Yesu keriso ole alole tua. Taule taua ole manu malo. Mato teleto e fire inai. A upenya ole taua. Ele faaletino. Ai mata utia. Ile mana ole tua. Pea etau. Ile pelu ole nganga. Olo maua lunga. Ele betia. A upena ole tawa. Ele faaletino. Ai mata utia. Ile mana ole tua. Pea etau. Ile pelu ole nganga. Olo maua lunga. Ele betia. Ele tua malu moni mafa ma oni por PCA ka ku ke ko fia inga se wa umana tawa Yesu tawa mo tato wa umama mamalo ina Yesu le tawa mo tato pea ka ko keepinga la lifestyle le angkalo mo tato so sangata manu malo lava o tangata vivi e ma ai foi fama natu ni tai ona ole lua lava me ye fama natu mo tato o lo tala no tangata mi oton e ma tangata mi sa tangata la inga kusa le io e makua I mata o tielu po le tu mo tato ni tai se ma lu tai fa le anga ma ngai ke le o fama natu foi le tato proclame tai o taitas ia tau tu na ma sa ma lu tai Amen. O le si ele I a ko se lo ku la ka lo fenga lo fa pe un ngi vale wow. Ai le do o le se ma lu tai. Ela ngi vale. O le se me vale o I le manava se tu lo. Ya
fai singa ka mafukanga Iyo. singa falao Haleluia. ia O le si foi mea, ala ngi wale si o le mafofa. Le se maluta e o whaleanga, wai ka kaua mua, pe o le fisile la faso. O le ale mele ke mua i kai au. ia Ai mua ala i lau maluta e o whaleanga. ia E le misi foi le maluta e o whaletino. ia Nanga kaumpa lengi me e. eu fakasi a pasta eu fakasi a palengi seki a tangata Amen. o le tulo ia o laulilei me ai ia fa faingofi ko la ma fa ofi le po le tu i como le mafofom Iyo. o lai alu fakasi a me ia ke me kasi Tautua na ole fautuanga ma le whamanatua tatua pokala. E leo koi ngā maruka e avoi leo ole ulpua. Ole alanga ia po se ulupovi vo. La kulone fwega ruenga moe Wai e le tā ua telo le matala. Ole a tu o lalo tu al tatua pokala me tai au te tasi. Ole breakfast, ole mea mami. Ngā lo wana i whatai au. Hello malu tau fa le nganga e wa ku ko le mkuko ga singa kofe ama singa toast po singa masi ya po singa sikongi fo ai le breakfast il mamu e mo le ko eso ko le pule mai e alo ko ya no fa le fe me wang ngi pa le u ai no wang ngi wa pipi mo le pu o wa ia le ai tu lo o malu tau fa le nganga ai kango le fa pa le ngina pa pe o mele sa fa so to ni ta pa le ni foi la le lo breakfast le fa tino ma le fa le nga e vai e ke al school lua e ke al fa li ma le fia ala ye ya oli lo lu la fo le al me ke lua fa sa nga ngi yas vai ese un malu i ta o le aso ma le aso o le va yaso ma le va yaso ala ke seki o la me la nga seki o lo malu ta fa le mama ia o le si tu ta o le mele ka ka mo i past o pe o le ngala tala le fa tu tu sile e se lo fi ke fa ka o amen ia o le fa manatu ho mai ko le mo tanga ta so i fu uma e le fa pe o le nga o ta to ke msiamo o le o ka ko malama o le o ka ko fa lo o le po le tu ai ki lo ngi salamole salaulimas fulu foi po ono le fa mai ia vivi ia ku ia iova me uma e fai manga. Amen. Me uma e fai manga. Aleluia. O longo winga o le tangata, o le mangu se kulo, le mangu ai fa, o mangu fe kolofi, ia o mangu fe lelei. Me uma e fai manga. E o ila au. Aleluia. E o vai e o le aku e sami e o sami. O fora o mo kilo e. Pode. Pika ke fefe isi kan e le upule, o le ngale fe me ngale o ke manga wa. Amen. Ia ko mo ngai ke mai mo mai. Ia pe nga makako. O le ka ko manga wa mai le pu. Le fa mai fa sala mo ri mo fu fo i pu. Fa mai vivi ia ku le ko me uma fa manga. Ka ngo fo le mo ka mafafo. So lo mo binga ka le vivi i le ko. Ko e se Sa mai le tua le si me fa manga va ia le na ka le vivi. Ia ka ke le lo la vivi il povi mo le. Man tu foi so ma se ke mi le ka ke ala i voi. O lai koko e ke le boy o ka foro ka fa. Ia. Vai la ia. E vai ma tai sa o nga luenga ma mana le tua. Ia mang felele. E fa fa mo ko mang. Io, moni fa ma. Ko o fe I mai mang ia lo fa vi inga mang. Ia le maru lu e ke venga. E wala ko fa ia ko ale fa fonga mai ta to ai. La ngai le ngia singi o ia ma ko ale ke sa ngo mai ngai ia singi. O ia ngia singi o ia ko. Ke mingala o ko e ia si. Patalo fa tu le sunga ya si o si pio, ma lo le ma futa ma ko le tai au, ma lo le usu i wenga.
talo fa tu sunga ile fa fe ngai ngai tu maunga ma lo foi pasta le sunga i tai au fa talo fa tu ile sunga fe ngai ngai tali ya tali leni after pasta ma futa ma foi ni tai au so to finally retray all the way from Mowai le tua talo fa mau after foi ma futa ma lo foi ngalu lo ile tua mo lo fina ngalu tal tono ese tato taimi a lo vai a pea o kako kau fai kamu mo o kako kau fai fawina le va o lo kako ngalu lue uma ile fina ngalu le tua ia ke ko malo lo angele sikulangi ya lo ngalu lue mai le situlangi ya o mo ange America le ngalu lue mai sa mo o mo ange sa mo lo ngalu lue mai o Spain mo o situlangi ya o kako le kau soale akola o le tu boni fa mau le o kako kau soava pakasi le akola o le tu amen vi ele tu ngaha ke le mo kako uma ke siano mo le o fatu tu le Nya ka fa ko. Le o vi le tu. Amongi ngalo ya o ngai vi le tu. Amen. O se o nga hoi mo ma o ya ma o. Le nga se la nga ke ma nga fo ya. Le me vele fe o pa ya le tu le ko vi mai ku nga ma pe a. Pa la finga lo le tu ka ko o ya. Pa ko ai mesiki. O ke mi nge le ko ke ona. O ke mingi ka ke vi e wa le ko vi e se si po la finga no le tu ka ko o ku ma ka ko mo e ni fa ka le aso sikia mo le o ke mingi o le aso ni mo ni fa ma ka o ke le na le fa fa ka o le po le o le sala mo le se la o li masu bas mo ni fa ma fa ta lo fa tu ya mo tele sala fai ya la to uma foi o usui au mga luengo ni aso fatalo fat ho ia manono mapolima tuila mamanua ia mai si o sa moa o iso se va engo ni la langi o lo to no pia ia ni la langi fatalo fat ya to ni tai ia le morning breakfast al tato o nanga fo ni tai ia le la tato wa ngai le tato fatunga le ia ko le oli al tato ai ngal ni tai e kau fa vive lai kai o fa ya si manu lu o nei yamato ya jero o le si ala o la maka pele si ko ri afu a ko ngula le fa ya sa mavi inga li kai ya le wa nga fo fa mana to le pole tu va ile ka ko lifestyle o la vivi mo na ya la tato wa ga tato fa tu ngole tato Hallelujah.
tātou whai mai e le singa. Praise the Lord, hallelujah. Vi ele tu a. Na ia alfa natu le mo tatou. Ia tatou faufa tasil va alfa tanga. Amen. Awoni ngalo ia oi. Oi o tangata pa ia oi o le tangata o taua mi o turuina. Ia o tasi tatou wa. Yeah. O tasi tatou i le manava o alfa tanga. Hallelujah. Tatou te faufa tasi le malo le tua. Tatou te ngalo lue fa tasi. Ia wale fa wino le malo le tua. Tele ni nganga I fa ola ina. Tele ni nganga I man malo ina. Mo le malo le li. E selta u o tulanga le. Na ia o mai fa tasi le fa na o le tua. E mai mai fo la la la. So le ia li e o le ngalo o le kas. Lo to matasi. Pasta peia o ko ia Yesu. A o to ferfan. O mai lo le na lo. O to o so mon. Amen. Pea ka ko ferfan. O fea lava le ngole loko le fai ngoi e kalesia na e tenga rue. Aka ko le ferfan. E le mfangai loa la rangi o ka ko so o Yesu. Amen. Le ka ua ngā whitarenga Yesu. Ia mo ka ko uma. Amen. A koe ko e sisilo mai pekele masangi a ma o tino ni. Ka ko ferfan. E ko kele masang. A ka ko ferfan. Fai ngofi e renga I loa la rangi mamai kan kongu mere ka ki fai. Yeah. Amen. Ai ka ko le ferfan I ko le bela ki mga o e ke kukokas. Ko le stand alone by yourself. Amen. E le mea nga le finga lo I Yesu. O le mga o Yesu ye o mai e ko kongu ia le tino o ke riso. Aka ko mai lai kong nga lue fa kasi mo ka ko ferfan. Fai ngofi e na nga roa mai la langi kong I mea ki ki mai ese ka ko ferfan. Amen. Ia fa pe nga ke ngofo o ia se tuloma fau nga oelo wa. Ke le fia join mai foi le ka kong o ke mi kong ka kong a lue la kasi. Amen. Fenga e karesi nga ki nga lue ai le o ke mi. Ka ke mai ka ke nga lue fa kasi fau ia le va al falta. Ma ka ko ferfa. Wa ka ko le ferfa. Ia le la wa foi ngi me ke o ka ko le ka ko le mawol manguia. Pe foi le la o ka mo fo ka ia mo ma fau anga ka ikalo ka ka ke le fiera ko join isi uso pe wala uria mai ka ko fai saunga fakas awalangi e vai voi fa pe ole ngole makolo wala mera ka ko la lo ko se rengo Moni fa mal. ane wo ko se ko nga ma fo wasi tulo ia mai fakas ko ngoi la ka ko me foi ka ko vi fakas Yeah. Ka mio pong, ka mio sa, ka mio lele. Amen.
We need to come together as one. Ia le moni whamau ni. Masa whela tūlanga le tinu ua le ua toi amatalia onga. Yeah. Masa tūlanga le o se mea foi le a ngai umoia le o ke wisiana. A le whewhilo ia I malolola. Kai pe whela toi fo ia onga. A whai o iengi nisika meiki ke wisiano I totono lea. O kounga e kaunga kuku whakasi. Yeah. E tu lei mamoli mau lea. Le whaolatanga ke wiso I totono lea onga ngai ko ke iai. Yeah. A whapeo kongol kampangi ngai ko ke ngā lurua whatase maisi au ke wisiano. O kou e kaunga kuku whakasi. Amen. You become as one. E se umai ka le si ko ke ako. E kasi mele ko ke ngā lue. Yeah. Ia e leo le whai e le si o kala resi. Ma koilele ma ol kuskusi ni ma wanga. Ia, whai mai o le kalesia lea. Lea ma o nga e apply e whangale ngā lue whakasi I le ministry le wa o inga ila ko. Ia le li. E wako lai kongol whenga wenga awal pole fufa pe a meo kamare loku kamare o tingi rea a ko whera whangi nai ngā. E ngai loa ka pe upo Yesu. O ngai loa le e kanakaro rangi makakai le whaorai. O ko o le whangaua. O ko so mongi. Pe upo Yesu. Whera whangi ngai loa le rangi o ko o so mongi. Ka pe o se koe whapopo kule le kule. Ia masi ame kongo ngā ruenga. Ia o a onga pe waku pasta. A whapeskara whai kai o ke waku kongo le whaiwhanga ruenga. O au ke loku la mosa, la e loku le tangata Melkisi, la e loku le kanaka assembly. O aku loi kongo ia mga mia lea, le ngā lue le wherwhangi. Ia upo Yesu. O I le kaunga wherwhangi oko. O ngai loa le iskanga le loa vivi, le loa le akua le kongo yo. E se asole ngai kenge na, o le wherwhangi ia, o le kaimi o lanse vai akua lai fai whakasi ala ko lanse. Ia ngai kingi sole umaku kua le no se hula to. Ia, moni whamau. La hula ia, e mai kaua. Kua peso, umaku kua sole ngai kingi le hula. No arai, koe ngā me whapenga. E makua o me whapenga e loa I tangata. E loa I la ngā mio. Amen. O ngā action. Tautala. Ia. E koe leo kele aku o lau a mio. Ia, moni whamau. Alo ngā upu. E o ala kua kele hui kāka o pe o ke lopu. O ke ha. Ia e mau kula mi miki mele veit kua. Hallelujah. Ia, whapera ngā kai kongu kwa ngā ka. Ia o whatasi le upu ma le amiu. Ia ola ai. Ia ola ai. Moni whamau. Ia mai o kelenge I whamanatu mo tātou. Ia le tua. Tima inga nei whautuanga. Ia wa lawa tātou seu fo inga ruenga nei aso. Atalo whatu o tinale ia salamasina henli. Ia mafuta mai aloi Christete. Ma lo fo le usu inga ruenga nei tai au. Ma lo fo le au na I le tua. Pe ia upo le pese. Whau kasi le wao whao kama. Whau kasi le malo le tua. A ora ke ni koke o mai ka koke oi kongo whawhanu ruenga, kongo a onga, kongo whalapotopotonga, ko kongo le ngungu. Koe vai e. Kau ke o mai, e kasi kako, o whanau a le tua. Ku whakasi lea. Wherwhangi. E mo mori le whikarano le tua. A wā le wherwhangi. E le kari kongo kaka lai kua. Malarangi mele whai I kongo lo. Papeso. O mai whai ri o loku wari kua whiai ngai kene. Amen. Hallelujah. Ia le tua. Tāua tele tūlanga le o se whamanatu lei mo tātou nei. Wato tele lava le mafuta mai fo I tono o ngā luenga. Nisi o tātou ainga le komeni mai. Ia o tūlanga na, auange I au ka laku whaalala so ka kai hapeo kai kolea, kai kolea, o mako roku le Ia, kako ke ngā lue whakasi, ngai a mōr wherwhan.
ia vai la e si tia e le atua ia langa whanga Ma ko le mai kau ka ko la la e kala kus o ko kusi fai kau la la e loala e mai kau la o e riska ka ko le fa la ngai ko ngor nga e mai kau o po o ale a peso e se ai ka kala le ia me fa pegar mai kau ma ko tele yo me tutupu tono felfenga luenga o le sia la ko fe ko lua la alo i ia me fa pegar fa na teine ma bon fo finge fo se tu lo ia ona ke me tu fa ta se fa na wala tu pe ka e sa o la so no nga o el fa pe me a sta eu ma ku ngai ko nga la ya bio le ia la ele o pe o sia o ni la iki fai que ko bom fa nga o se vai me va pena ele la pa fai ele o se que luciano o mo mai a fai la que luciano me va pena ko ngole o fer fai nga bona ya la me ko iska ya o que ele o a fiel fo le ngol loku ia me va pena a va pela os ka tanga ke lo inga le fe au le ngaru e ia ke o ka o fu mare ngos fe pa pese la ka mo le e loku o ia moni fa e loku o ia sim e mo tu fo ele o mashaka ko sa mo amen sa o lo so no ke ele fai fo fe fa ia po me fe au o yo se va ya mi o nei tanga ia ele ka fa pe ga ia la christian amen ele tang fa pe na la christian ka ko wala ko nga lifestyle ia ele kai ko e se la ka vai se la ka kala fai e o sa ka ngai o inga fai ele kai ka wale ai le fina ngalo le tu le ka ko pe nga lu ia ele ma io so manatu mo tato ia mo tato uma ele ia me vivi ia lifestyle la christian ia kai pe foi lá me le ole fai ngolo tu vai pe a música cristiano pa fai me foi com companhia fa ko fa mo molo ia kasi nga vai so riska ka mo ko e lokuru kuwa la kulo nga o ke mangkua vai ke me o fai nga ba ka mala vale o companhia e fai fu el companhia me ai fa nga a kala break ke la ko e alu ula o ia ma a walu lau ke ai e ke ko fai mo wala o ye o la ke lo e o ia me lo fai ia it's a lifestyle ia ke la ko mo fa lo ai ke o disias ai ke o sa ko maki ora ka maki ki ole sa mo lo ka mai go ya theory a lo ki nga pa ran ke o sa fa mai kala ka mai o ke ma ai o ke le ka nga ai mo ai fai sa o waka ai lai mai ka o le ka mai o me ale o ke la ko ama ko mo ke ai o ke fai mo fo ai fa kai de tua fa kolola ka ia le ka lo fa pa ia me ai lo pe ni me ai kala ko ngafi ni me ai ko me kampangi fa ngai ka ko amen ia ma fa ko ia kala ula o le ka ia ele ia le kakalo ke ukulo ke wala o se si ia me ai akar ka malo ia pe me fa pega pero minga ngaro kai kakala bo le o ngecha to uma ole me sai como fa fa na wenga te no onga o a me fa pega ai le me ala le ka ko fer fang ka ko fer fang ia o felo coelesi ya fa pe nga ko ke fa nga lo fa ka sim ga ka ese ko peer apple relationship la o fer fang ya lo fa le si des la wa ko ke fa ya lo le me nga ya ngai lo le ka ko fa nga o ko fa nga o le tu ya ke o ko loku mo ko mai ko mo fa nga lo nga ki lo ka la ku ki u mai ko e ko le fa na lo le tu fa no ti apolo ia ka o lo la ye le ngo le loku ka mo le ngo o spete au si au na o lo nga lu ai
ia masiale ngo Yesu Ia. ia le tu so ma ngai telefon na tu mutato Mo ka ko uma. sili ona tau mo tato uma la tu langa la va ia tato o nanga licha ia o na si fa manatu Ia. nga ku ko o ko ia ele ya si so tato e nga uma mo tato le upole tu fa manatu mo tato e a fa ia nga ki ka alo ko lo fo finga ia o se kai au fo Kulo. Atala wa tutina ia naia ia me se foi le fatua ia vai loa le wa o fale mai foi nei tai au ma lo le se foi muia ia me se foi niso tatu a inga wa lilo atu wa ai nei tai ia vi ia le la tatu wa nga ia tu lista tatu fatunga le ia tatu mai lo fa uma tatu wa o fai po lu o fai po to le la fa tawina Ia. tatu wa nga lo le tatu fatunga muli ka ko mai lo la ia tatu fa ma vai nita ya wa mai inavi vi ia tuia ya Yehova ile kitara ia fai pesenga ia te ia le na peli se fulu na manoa ina pe pese atuia ia te ia ile pese fo ia auto tama lie maleleo fia ia le ia le to nita ya le la ka to o atu tato fatunga le ia tato mailo ia fa umalo tato morning breakfast nei taia Amen. ia sheangi se uso sheangi le Christian Your friends. il tato morning breakfast nei taia No uani ua e tawawe le sala ane tangata ua angasala o le sasa feanu maleta ua e tawia le matui tui matinga Olo walofa ua tele naua ua e tawi hai ua puana no ua li fa amanga no mai o macho se ua le iloa ona kai no ani le tama o le fola folanga tua avea mamamu e o le taganga ua vai o e masulu o le paona tanga Ia ola i le tangata whātau wha
Ia, o le tātou whātunga nā lita e au. E wā lava lau whaafunga mai fo lita e au, whai whaelo. Whai se māluta e au, ia e me se fo i o whai wālo whilima i tonu mauta malau. Ia wia le tua a. Ea ngā fuene nei poka lami a whainga ka penga lu mauta ia. E ke musika mai ai, mai lue mai ai, whaalusi mai ai. E o mangea, e o mo hui wha malo stino nei asu a. Alu ale mapia ma. Ia kanga le pese venere queen. I want to break free. Vai ata mai fo e tato pokala. I ke isi pule lau ko boki lingi mal kawana pule. Wa pupuma le oli totono ole fa na ole atu. E le ka ofia mele le. Mo nge ma fa solo ako mai la lo folo sa lungo office. O nge ke isi pule mo si o kaki. A si vai pule pla vacuum mala pa. Kasi nga wala ke mori pa wa e fa tata la fo. Ia o se ku ka male ko mo ko I au le mai lo masama. Ma fola mai go for ka ra piso. O tangata le tu o tangata le. Esse ar ka ka le. Esse ar kenge le no. Io fa mare fa per ber pule. Pe ko va avisa così a parlare. Che era sopra al pule. Ai 5. Ia tau tuana ma tātou wa ia ngā whau tuanga ia mo leo 5 a ia mo leo 5 a leo mai ngā mo a ia ma foi ka kopo kala me o ko ngai whalongo mai ke si pule ku ia le whātari me tabeti matori e ala langa e whaia mea o ngai le o se tangata vivi leo ia te oe ia upu e lua le o tangata mi o tonu ia ma tangata mi o sa. Ia leli. Tangata vivi o lifestyle nga o tangata mi o tonu. Ia o kako a mi o lele ua a line le kua. Hallelujah. Nga kala le fio pa ia le tua le ase si a mi o kong i lalo langi. Whafkai o tatori i o Yesu Kemis. O langa mi o kongula. Leo ta o ami o tonu ina i tato. Ia o kako i. E le imska kome. Amen. Hallelujah. Ia te lore la tato wanga i loi whai pelu e toi. Ia wha mai e tato manu tai au nei vai ngole soa. Ia rero whai tauina i antu atu lore la sunga tauina. Ngai ina vivi atu ia Iova le kitara. Ia whai pesenga ia te ia i le nā peli e se fulu ona manoa. Fai mai lai fai poe tolu. I nā pe pese atu ia te ia i le pese fou. Ia o tau tā mā lie ma le leo fia. Amene. Ia re tua, bangai akele, wai ole mele fai mei pe pese, e ila au le tau mai o me fonga o insurance kai peila ole na peli ia male kitara so ko sira fia lembe e kukusa le kitara man na peli ele kusa Electus. okay Mo ia li so sila fia I mea ia instruments wa ele ostangata musika. okay Ia li ka kwalongo kwa fitau mo le fiumpa ia le tu Electus. Mai na via tu ia Iova i le kitara ia fai pesenga ia te ia I na peli e se fulu ona manoa. So ele kusala ia ka ko folo makirikilo e tape folo merena tatana no ia David. O David sa ia me pape. Sa ia la o pape. O le mo ka vika ele o makamaka kuisi aso I foi le kai pe o me e pu e mai tangata o Israelu me se le ai o David. Ngai ku ele mo fai ele me fonga le pese museum fonga. E langa harp. Ia. I kafkafo o le fai ko le ui e kuika.
Mantua ile matu po kalame ma Vincent Leanga po e meila John Leanga. Ia le fo ina fai po kalame ma le tofine ya lise ma le sunga ya sunga tofine ya ti. Ia ma fatu ya vai lo le mafuta mai. Le fo ina po e meila to wata I lumo le mele. Kasira nga me ga sit fie fatu. Vai do. Pero que na saulom tum sa nga peli mai o lupa I. Ia makuara kamanga ile ko mawala wa sengkuri. Kai do Ia ko fo. E o po le nga fai le inga fatu ngai sa nga peli. Ia vi ele tu le mko le mo tangata foi le masangi le lifestyle o le vivi ia le ia la au fa pe. Ia ka ko mo ngi maka kilo I tele o tangata. E lokaka ai le whaunga ka ringi le ele ki kala ia ai le o ele o whai se vi inga kele kaka I lokaka me sen ki tara ia wale mention mai ile ki tara ia ai le ulo ele si tangata ola ele manga vole ola le o whamai salamo le se lauri masfulu wai po e ono e fa mai e vivi ia tu le tu me uma fai manga ba la la ye lan ki kala pe yo fai pule ele me se me o fai ye ia como foi lá eu sou pe se fa san mau sa wanga e se o ele Darling Maia o elo ua ia fa male le ia era ngava pe baby blue Ole fatu le ia karo. Ole masangi pese ia. Ai le ko pese fatu. Okay. Ai masangi mo mal fatu ia mato. Pese ai sa pese ai le sunga le fe ai ke mi. Baby blue. But I want to break free. Ia to mai tai ho ile ia retweet. Ia o ese wela pese ia ga pese wa kenya wa kenya ia. Ia sa wa. La se pese ga kausi fi pese la wa. Moana. Ia sei kausi. Moana. Eu não como fa pili agua. Ma se hola tina ia na ia. Ia hola le au. Moto fi la se pese ga ke sira fi sa pese na ia so. Ma fa o se pese fi la wa. Que era uma coisa pese. Que ranga o enga que ngo fo mar que le pese. Ole motu e fi que le pese foi pe ni no tie fa. Ia Au ka ngalo que le pese pe ni no tie fa. Que ranga que ma ko pese que ngo que. Se ka un se pese au ka ngo su ko wa le no le. Ia se mangkua ngo. O que le no le so Maria ia bitui. Ko nga ma ko isa ala pese le ka usu. Ada. Oia, leo como qual espécie le tau alanga a Solomona e fatatau ile alofa. Agora koe ula ya. Ei, bena, ia vai lai, sa ore ia, me se la vole fa fonga ba ia tina ia na ia. Ino pese ia fi na ia so ia. Pese tu lima ma. O mai ke minga fi. O mai mo e mala mai na e pese. Pero baby. Ia le tua. Vai tolu. Foi mai. E na pese tu ia te ia ile pese fo. Vai vai mai ia. Pese fo. Pese fo. Não vinga ka ua kele ia pese fo. Ele ko mai ia pelino tia fo. Ia mai si ia foi pese fo ia o no vinga o pese kemi. Ai se alanga ese foi nga a uma pulanga le uka ko ye. Pas.
Ona le pese le sa fia ia so ia I ke mi fo tonga a unga tupulanga. Anga usu. Ola le. Le io pese nga pese va inga ia se pese nga. Alanga ele fa cosa o pese. Olha, fa marca macau. Logo a cooking inga ya. Ya, imagina pese tuia ya te ia ile pese fo. Ia o tau ta malie mare leo fia. E vai lai. Querer leo le leo ka. Le leo. Ia usu fia. Amen. Awale usu fali. Pese o leke ika. Wa ke wa lo se ia ke wa para ware ai ala. E fa me ia fa tu ia kalmit. E ia le pese sul beta na ta wa ki tara se fulu na mano. Ia vai lai. Wa si de fia fa tu. Ia la mai ko pese fa tu ai le tali mai o lo pese fa le anga. Okay. Ia sauna. Ia vi ele tu me si wa. O le suia le foi le so fu le faltua le waya ia la upule la makanga le ka makamai o le amio ton ma le amio sa o le ala fifienga o yo le faltua e vivi ma pese fo lai ia ma le ala fia ia o kia I pese nga le sa fifia o pese voi fa san maus au na mau lo va fifia au sui lo pese Malo karo. La boa no é cavica. A cavi no cavica ya. Io, sui non pese fa tu. Ciao. E ore fai pura nga le fai o coi cau. Ya le. Ya, non im fa maon. Nem fa tu ina le fa natu ma le tu la lo tato pokalami. La lu taiao I taiao taitas. Ia tau tu na ma o lu sa le mu. Pese mea la ia nga I nei asu. Pese le o le tua. Pese se pese fou I le tua. Ia o le avo ia ke le pese inga ku kalangoa. Ia le fai me fa tu nga o ia le a ke pese le tali mai al ke bige. Au se lui tau mo tato vai por ato inga lifestyle le ka ku ke itala go au ke fa kamala I lau vi inga au ke fa kamala I lau pesi au ke fa kamala I lau alanga I le tuatai au ke le kualo fali ai se alanga e le kai ngale ia ka ko ma ngavo le ola amen ole ia ka ko au ka ko ola mai le kai e sawa le aso malonga lu tau sawa le aso mo no tofutofonga amen aya pes ol tangata mi o tonu ma tangata bo saolana mi o ping fe me mo e le suia la pes amen e le suia la pes pe ke sa vali ko kongo fa fika uli amen pe fa ui o ele tu ngi me fa ngaka e le suia ile pes ke pes amen e vai foi lá e ke mangu ma loa e ke mafai a ko fonga o le langa nei pe a le suia la pese ke pese praise the Lord pasa so ko e kasi el bene le o le o fa ko e o ko ya ma ai mana tu e fa o ma fa o ta vita o ka masa o lo ma lifestyle o le vi ya so le ana se nga mo ka ko e nga mo ka ko o lo pese lai pese whareanganga ma build up o whanga le ia oi I so se kaimia e mawhai le pese le o ngā defend ka ko e mawhai le pese le whareanganga le ke pese wa ke le loia oi po mai mo mai pe e ke kari kongo le kala le whai e kua o ngā e pese e whamanguia le kua e lolo ke pese e koe kangi oi ke pese a maringi o loi maka. Ke le lo po pe sa ngal pese. Ku sa moni fa ma ni so no. Pe sa ngal pese a se pese ke pese. E ke kangi fo ngol ke ma fo ya ani. Ia. Pe ke ma fo ya baby. O le winga lo kala o pese fale nga do fe koi.
kai pese o le tua I mo ke le pese foi le ke siano fai sa uma ruenga por asa me fai pese pese a turo pese a ngoko pese ngai kongoro lo kwa ke pese ia ke ia wa kangi kusa o le whainga pui mai o whainga defend mai o mai le attack sa kangi pa whengo whamau ngia mele o mangkua ke mi renga o so I le anga le anga ia sau le ngala koe ka vika ka ki langa mikulingi o ia nga pa son lai ke le anga le anga wa ile kasi le ka ua kele kai pe o le mele o lo kaka me o spese ma o even lo walu fo ia e kango kasa u liping lo ai fa no longo ke pese ala lu ka vale ko ke o maringi o lo ma amen ala ro pa I mai fa umor pese ngai ya oi e ke ale o ala mai kangi va pe ka ko por me o kangi va pe ai po ro misa mo ko ro po o fasi o ka malo ai le ka malo ai le ale ro pingi o le amen pe o meren ko pu ya saulo o ko a ulo ki apolo ala ko ka vika ka le lanki kala ia solo lole le anga te kong o so ka ua langa o le fo I meo ka ko falongo I kai ka mari pese leo mari ia vi ele tu pese ko fa po le pas praise the Lord o tatou o nangala ni tai o tatou malu tai o fa le nganga ia o no tatou taimia me se foi o nisi o proclame fat o tatou fale fasal lau amen ia vi ele tu manu ia tele faiva mala single nei asu awani ngalo ia toi lau malu tai o fa le nganga vai se foi ia sa kofi o sa masi o sa toast ia mata ia si auma nga luengo nei asu ai wa ki ama ka lu kwa o mangi wa ulai ni ama ka ia lo fatele mo o to famanu ia tele le tu nga luenga ma faivo nei asu ono Yesu amen amen Praises go up, His glory. Everybody, higher, higher.